January ni 15nak nifatin Baibal relnak cacang hna cu Genesis dal 40 caang 1 in dal 41 caang 50 le caang 7 tiang. Cu hnu tlawmpal ah Izipt siangpahrang cu din awk lei khuakhangtu bawi le changreu sertu bawi upa bik nih khan a lung an tong lo. Faro cu a bawi pahnih hna cungah cun a thin a hung i Josef an chiahnak hmun inn cawngtu hna hotu bawi inn ah khan thong ah an thlak ve hna. Inn cawngtu hna hotu bawi nih khan an rianṭuanpiaktu dingah Josef cu an sinah khan a chiah. Thong chungah cun saupi an um. Zankhat cu Izipt siangpahrang din awk lei khuakhangtu bawi le changreu sertu nih cun thong chungah cun mang an manh veve i sullam an ngei veve. Zinglei i Josef cu an sin i a rat tikah khan an lungre a thei ti kha a hmuh hna. Zeicahdah nihin cu nan ngaih a chiat ko, tiah a ti hna. Annih nih, Mang pakhat veve kan ngei i a kan lehpiaktu ahohmanh an um lo, tiah an leh. Josef nih cun mang lehnak a pe khotu cu Pathian a si. Nan mang cu ka chim tuah u, a ti hna. Cucaah din awk lei khuakhangtu nih a mang cu a vun chim i, Ka mang ah hin ka hmaiah mitsur ruang ruang khat a um i nge pathum a ngei. A hnah an corh cangka khin a par kha an hung chuak colh i a thei cu an hung hmin colh. Faro hrai kha kaa put i mitsur thei cu ka lawh hna i hrai chungah cun ka sur hna i Faro cu ka pek, a ti. Josef nih cun, Hihi a sullam a si: a nge thum cu ni thum tinak an si. Ni thum chungah Faro nih an chuahter lai i an ngaihthiam lai i na hmun ah an chiah ṭhan lai. Faro cu a zubawi na rak si lio i na rak pek tawn bang khan a hrai cu na pek ṭhan lai. Cu bantukin na caah thil kalning a tluan tikah ka philh hlah law ka kong kha Faro sinah chimpiak va ka philh hlah. Hi thong chung hin ka luatter ve te. A ngaingai ti ahcun kei cu Hebru ram hin hramhram in an rak ka tlaih i hika zongah hin thong tlaknak ding tlak zeihmanh ka tuahmi a um lo, a ti. Changreu sertu upa bik nih zubawi mang sullam kha a ṭha lei a si ti a hmuh tikah Josef cu a thawh i, Kei zong mang ka ngei ve. Ka mang ahcun ka lu ah changreu bawm pathum kaa khinh i a cung bik bawm ahcun Faro ca changreu a phunphun a um. Asinain va nih khan an rung ei hna, a ti. Josef nih cun hihi a sullam cu a si: Bawm pathum cu ni thum tinak a si. Ni thum chungah Faro nih an chuah lai i na lu an tan lai. Cun na ruak kha thingkung ah a thlai lai i va nih na sa kha an ei lai, a ti. A nithum ni ah cun Faro chuah ni kha a hung si. A bawi vialte hna caah rawl danghnak pakhat a ser i a zu bawi le a changreu sertu upa bik kha a bawi vialte hna hmaiah cun a chuahter hna. Zu bawi kha hmasa i a rianṭuannak hmun ah khan a chiah ṭhan i changreu sertu upa bik kha a thlai. Josef nih an mang a sullam a chimning bantuk te khan a si taktak. Asinain zu bawi nih khan Josef kha cu a ruat ti lo, a philh diam ko. Kum hnih a liam hnuah khin Faro nih mang pakhat a manh i a mang ah cun Nail tiva kam ah khan a dir. Cu lioah cun tiva chung khan cawthau pasarih an hung chuak i hluang lakah khan an tlong. Cun a dang caw pasarih tiva chung cun an hung chuak ve. Annih cu der ṭiakṭuak in an um. An ra i tiva kam ah khan cawthau pasarih hna pawngah khan an dir. Cun cawder nih khan cawthau pasarih kha an ei hna i. Cun Faro cu aa hlau. Aa hngilh i mang a manh ṭhan. A mang ah cun rawl kung pakhat chung hin favui pasarih an chuak i an fang kha a khat i an hmin. Cun a dang favui pasarih an hung chuak ve ṭhan i cu hna cu nichuahlei thli nih a chemmi bantukin thepselsul in an um. Thepselsul in a ummi favui nih khan a ngan i a khimmi favui kha an dolh hna. Faro cu a hung i ṭhang i a mang a si. A thaizing ah cun a khuaruah a har i cucaah cun Izipt ram chung camhthiam le mifim vialte kha a kawh dih hna. A mang cu a chimh hna, asinain ahohmanh nih a sullam an lehpiak kho lo. Cu tikah zu bawi nih khan Faro cu, "Nihin ah hin ka palh cang ti kha na sinah ka phuan a hau. Na sal hna kan cung i na thin a rak hun ah khan changreu sertu upa bik le keimah kha inn cawngtu hna hotu bawi inn ah thong ah na rak kan thlak. Zankhat cu mang kan manh veve i kan mang cu sullam an ngei veve. Kan sinah cun Hebru tlangval note pakhat, inn cawngtu hna hotu bawi a simi sal kha a um ve i kan mang cu kan chimh. Amah nih cun kan mang cu a kan lehpiak i an sullam cu a kan chimh veve. A chimning bantuk tein thil cu an hung si taktak. Kei kha ka umnak hmun ah chiah ka hung si ṭhan i changreu sertu kha thlai a hung si," a ti. Faro nih cun Joseph cu a auhter hna i khulrang in thong chung cun an chuah. A khahmul aa meh dih le a thil aa thlen dih in Faro hmaiah cun a rung lut. Faro nih khan Joseph cu a thawh i, "Mang ka manh i ahohmanh nih an let kho lo. Nangmah nih hin mang cu na leh khawh tiah an ka chimh," a ti. Joseph nih cun, "Keimah leh khawh bia a si lo. Pathian nih Faro cu a ṭhami lehnak a pek lai," tiah a leh. Faro nih cun aa thawh i, "Mang pakhat ka manh i ka mang ahcun Nail tiva kam ah hin ka dir. Tiva chung cun cawthau pasarih an hung chuak i thluang lakah cun an tlong. Cun caw dang pasarih a der ṭiakṭuak pipi khi an hung chuak ve. Izipt ram chung i ka hmuhmi hna lakah a der bik le a ṭhalo bik an si lai. Cawder nih cun cawthau kha an ei dih hna. Asinain an ei dih hna hnu zongah cun an ei hna hlan bantuk khan an der ṭhiamṭhiam ko caah ahohmanh nih an ei hna ti awk an hngal kho lai lo. Cun mang ka manh ṭhan i ka mang ah cun facang kung pakhat chungin favui pasarih a fang a khat i a hminmi an hung chuah kha ka hmuh. Cun a dang favui pasarih an hung chuak ve i cu hna cu nichuahlei thli nih a chemmi bantukin thepselsul in an um. Favui chia pasarih nih cun favui ṭha pasarih kha an dolh hna. Ka mang cu camhthiammi kha ka chimh hna, sihmanhsehlaw a ka lehpiak khotu ahohmanh an um lo, a ti. Josef nih khan Faro cu a thawh i, Na mang pahnih kha an sullam aa khat. Pathian nih a tuah ding kha an chimh. Cawthau pasarih kha kum sarih an si. Favui ṭha pasarih zong kha kum sarih an si ṭhiamṭhiam. An sullam cu aa khat ko. Cun cawder pasarih hnu deuh i a hung chuakmi le nichuahlei thli nih thepselsul in a chemmi favui chia pasarih zong kha mangṭam kum sarih an si ve. Pathian nih a tuah laimi kha an hmuhsak tiah kan ti bantuk te khan a si. Izipt ram chungah hin ngaihpi kum kum sarih a tlung lai. Cu hnu ah cun paam kum sarih a tlung lai i paam nih khan Izipt ram cu a hrawh dih lai caah kum ṭha kum vialte kha an philh dih hna lai. A hun zultu hna mangṭam cu a fah tuk hringhran lai caah thil tampi a rak um lio caan kha philh rumro in philh a si ko lai. Faro nih voihnih tiangtiang in na manh cu hi thil hi Pathian nih a ruah cang i a rauh hlanah a tlunter lai tinak caah a si. Cucaah nangmah nih mi pakhat a fim i a thiammi Izipt ram zohkhenhtu dingah hin na thim a hau. Cun hi ram chungah hin bawi chia hna law ngaihpi kum kum sarih chungah hin rawl a chuakmi vialte cheu nga cheukhat kha la hna sehlaw a ra laimi kum ṭha kum sarih chungah hin rawl vialte kha pum hna seh. Cun nangmah nawlpek ning in ṭuan hna sehlaw khuapi chungah khan rawl cu khong hna sehlaw cawng hna seh. Cu rawl cu Izipt ram chung i a tlung laimi mangṭam kum sarih chungah hin khonmi ah a cang lai i cuticun Izipt ram chungmi hi mangṭam chungah hin ahohmanh an thi lai lo, a ti. Cu bia cu Faro le a bawi pawl kha an hna a tla i annih cu a thawh hna i, Hi bantuk mi hi a dang khuazei ah dah kan hmuh khawh ti hna lai? Pathian Thlarau nih a umpimi hi, a ti. Cucaah Faro nih Josef cu, Pathian nih hi vialte cu nangmah kha an hmuhsak caah nangmah nakin hngalhnak a ngei deuhmi le a fim deuhmi an um ti lo. Ka ram zohkhenhtu ah hin nangmah cu kan chiah lai i na bia kha a mi kip nih an ngaih lai. Nangmah nakin a ngan deuhnak cu siangpahrang ṭhutdan cung ṭhutnak kong lawngah hin a si lai, a ti. Cun Faro nih khan Josef cu, Nangmah hi Izipt ram vialte uktu ah kan chiah hi na hngal ko lo maw? a ti. Faro nih cun a minkhenhnak kutdong hrolh kha aa phoih i Josef kutdong ah cun a hrolh. Laa hmangṭhia puan dawh ngaingai kha a aihter i a hngawng ah sui ṭhi a oih. Siangpahrang rangleng pahnihnak ah khan a citter i a cawngtu hna kha a hmai in an kal i, "Lamkian u," tiah an au. Cuticun Josef cu Izipt ram vialte uktu bawi ah khan ser a si. Faro nih Josef cu, "Keimah hi siangpahrang cu ka si. Izipt ram chung a dihlak ah hin ahohmanh nih nangmah nawl loin an kut hmanh an hler lai lo i an ke zong an cawi lai lo," a ti. Josef cu Zefanath Paneah min a sak. Cun nupi a ṭhitpiak i a nupi cu On khua tlangbawi Potiphera fanu Asenath a si. Josef cu Izipt ram chungah khan cuticun nawl a ngei. Izipt ram siangpahrang Faro kuttang i rianṭuan hram aa thawk ah khan Josef cu kum 30 a si. Siangpahrang cu khualtlawnnak nawl kha a hal i Izipt ram chung khuazakip ah khan aa chok. Ngaihpi kum kum sarih chungah khan ram chung i rawl a chuakmi cu a tam ko. Izipt ram chung i rawl tampi a um lio kum sarih chungah cun Josef nih khan rawl vialte cu a pumh i khuapi chungah khan a khon hna. Khua pakhat chungah khan anmah le an pawngkam cio i a ummi lo chung rawl cio kha a khon hna. A khonmi rawl cu a tam tuk hringhran i rili kam thetse bantuk a si. Rawl cu a tam tuk hringhran i rel cawk a si ti lo caah a rel hmanh an rel ti lo. Mangṭam a tlun hlan ah khan Josef nih cun On khua tlangbawi Potiphera fanu Asenath he khan fapa pahnih an hrin hna. Josef nih cun Pathian nih ka temhinnak vialte le ka pa innchungkhar chungmi vialte kha a ka philhter dih hna tiin a fapa hmasa bik cu a min ah Manasseh a sak. Cun harnak ka innak ram ah Pathian nih fa a ka pek tiin a fa pahnihnak cu Ephraim a sak. Josef nih a rak chim bantuk te khan Izipt ram ah a tlungmi ngeih kum kum sarih kha a hung dong i mangṭam kum sarih cu aa thawk. Ramdang ah cun mangṭam a tlung dih, sihmanhsehlaw Izipt ram chungah cun rawl a um. Izipt ram chung mi vialte cu an rawl a hung ṭam tikah Faro sinah cun rawl cu an hal. Anih nih Izipt mi cu a thawh hna i, Josef sinah va kal u law a chim ning paoh in va tuah u, a ti hna. Mangṭam nih ram cu a pumpi in a hlanh tikah Josef nih rawl khonnak inn vialte kha a hun hna i rawl cu Izipt mi kha a zuarh hna. Mangṭam kha Izipt ram chungah cun a fak ko cang. Cun mangṭam cu vawleicung khuazakip ah a fah ngaingai caah vawleicung khuazakip in Josef sin i rawl cawk awkah khan Izipt ram ah cun an ra. Pathian nih a bia thluachuah pe ko seh.